kwietci. Napisał Eugeniusz Prećkłewści. Lubię pozerać na kwietci, jaci kłelłek na sam chwieju, chcą wiera pozdrowić dzieci, co do nich ryt są smieją. Słońcownik żółty są zybie, snyży jak młetilk na zymku, roi na derch są kłelibie i gydy bez spłecinku. Serca ciastechny jak kwiate, niechle w cytkach piękno roscą i mkną decht na wsiedny sjatę, na dobrą stegnę chłoscą. Niech jakne lelie bielechny, telpun bez maci nycietci, są rozwijają słodzechny słowa i ciene wsiedci. Cias pięknisi na siece, podobny do kwiatów wińca, le myli miwają dzece, żeby tak nie miał końca.